Azul imannayen timannayin ɛezzanin n uɣawas n tiram. Iga-yaɣ daɣ ddur ad diwen necrek almuqarad, nawwin daɣ s unwal-nneɣ amaziɣ, nissan f tiram n dar-nneɣ, nawi lfayt ula ɣ luṣiyat n udlis ittuqeddasen. Iwaliwen ad lli ganin tiram n ṛṛuḥ, ara ɣ-ssimɣurent ɣ liman d ṭṭaɛt n Sidi Ṛebbi. Fell-awen ur maṭleɣ, ad ken-ajjeɣ d weltma-tneɣ Tanirt, ad nẓir ma n tirmt ad aɣ-d-tḥeyyel ɣassad. Tanemmirt-nnem ultma Dunaruz, timannayin-inu ɛezzanin. Tiremt n ɣassad tga ṣṣfa s ufullus, niɣ d ara nini ccariɛa izdiden s ufullus. Tiremt ad n ɣassad ra gis neḥtajja ṣṣfa izdiden ɣikad. Aẓalim lli bbiɣ ra t-ḥtijjiɣ netta d ufullus, afullus ati ssirdeɣ-t ɣtiyad bbiɣ-t, ra gis neḥtijji zzit taṛumit lli rad gaɣ i ṣṣfa, d imik n lɛeṭriya n ufullus, tisent, skenjbir, ḥerqum abeldi, d lebẓar, d imik n tiskert ra s-t-gaɣ i ufullus, d imik n zzbib, d lqezbur, d imik n zzit tabeldit lli s ra t-ssnuɣ afullus. Ra zwar zwareɣ s waman ad ten-in-gaɣ ɣ tegdurt. Ar d asen-ssreɣ lɛafit. Ɣilad rad zwareɣ ṣṣfa ad as-gaɣ zzit. Ad s-t-xedmeɣ s ufus-inu mezyan, ad s-tekcem zzit. Ɣila lliɣ kullu tekcem zzit. Rad dehneɣ taseksut s imik n zzit. Ṣafi, ra stt-in-nalleɣ ad tfur. Ɣilad ṣṣfa hati ar tfewwer. Ɣilad rad d-ittunujad afullus. Zwar gaɣ tigezmin ufullus lli ujadeɣ. Asent-gaɣ aẓalim. Imik n zzit tabeldit. As-gaɣ lɛeṭriya n ufullus, niɣ d lemruẓiya n ufullus. Yan snat lmelqat tisent, acku afullus nessired-t yat s tisent. Ḥerqum abeldi. Labẓar. Skenjbir. Yan nṣ n tmelqat n tiskert. Ṣafi, ra stt-inn-nall ula nettat ad tnewwa. Rad rareɣ tikki n tesɣi. Ra ngeɣ lkamila ad tceḥḥer. Ad tt-nsemmasseɣ. Ɣilad afullus d uẓalim itceḥḥer, rad zaydeɣ lqesbur, rad as-geɣ aman lliɣ rad tnu. Ṣafi, ra fell-as neqqen, naqs-as lɛafit. Najj-itt ad tnewwa s lxaṭer-nnes. Ar kiɣ tujad tfuyra tamezwarut, ilmma d nekkis-tt-id. Afullus ar inewwa, ɣilad rad sekreɣ tfuyra izwar i sseffa, ra fell-as ffiɣ aman ḥmanin. Aman-ad nit ra ten-daɣ rareɣ ɣ tkint. Lɛamaliya tga ḍaruri i sseffa bac ad tnu. Ra as-neg imikk n tmudit. Ra as-neg zzbib. Ṣafi, ra as-tt-nesmussu ɣir s imikk bac ad ur tɛejjen. Ar kiɣ kullu nefsi. Iɣ sul txeṣṣa tamudit, ra as-tt-nettzayad. Ɣila lliɣ kullu tefsi, ra as-tt-nrar. Taqriban ttfwira-yad lli ggurn rad teḥtijji saɛa. Ɛad as-tt-in daɣ nrar, nga-as daɣ imik n tmudit d imik n tisent, afad as-tt-id nekkes as-tt-necc. Timannayin-inu, ɣilad afullus inwa, ssfa ḥtta nettat tenwa, rad as-qqneɣ. Ṣafi, rad asiɣ ssfa. Ad ffiɣ ɣir nṣṣ-nns. Ɣilad ad as-geɣ afullus. Ad as-daɣ ḥbuɣ ssfa yaḍnin. Ɣilad, lliɣ tt kullu sgaddeɣ, giɣ-as afullus. Ar as-tt-zewwqeɣ, umezwaru rad geɣ imik n sskeṛ, tuẓẓumt, sskeṛ glacé. Rad as-geɣ imik n lqerfa. Rad as-geɣ imik n lluz lli rmceɣ ɣikad, ur bahra itteẓḍa, iga ɣir imik. Timannayin-inu ɛezzanin, tiremt-nneɣ ass-a ɣikad ad tga sseffa lli nzewweq s imik n lluz d lqerfa d sskeṛ, neg afullus ɣ tuẓẓumt-nnes lli inwan s imik n zzbib d uẓalim, ad awen-tig tadusi. Tanemmirt ultmat-nneɣ Tanirt. Ar am-nettini ayyuz f tiram-ad fulkinin lli aɣ-tẓlit kraygat ass. Aytma d yessetma, ɣilad tlkem tizi lli ɣ rad daɣ nsawel f tiremt n ṛṛuḥ n ɣassad. Talli ẓliɣ ad teg f lmawḍuɛ n lwalidayn d ṭṭaɛt-nsen. Ṭṭaɛt-ad lli gan ɣ timezwura n lwaṣaya lli ifka Ṛebbi i ufgan. Iẓli-yasen tuget n izerfan lli fell-aɣ illan ad asen-ten-nuddu. Gen fell-aɣ lwajib. Acku ajmil-nsen ur iḥuddi, d ayen ad nra nsker-asen-t, ur ad asen-nrar imik ɣ ujmil-an. Mayan af illa f umumen ay gwat ihtammen s lwalidayn-nnes, iḥtarem-ten, ar fell-asen ittṣraf ikrem-ten, acku netnin a fell-as ijlan lḥayat-nsen, d ccbab-nsen, tizi-nna fell-as lkemn, ixaṣṣaten ay yili ɣ jjneb-nsen. Isker s wawal n Ṛebbi lla ɣ-innan: Illa f tarwa ad ssefliden s willi ten-urunin s ɣemkelli ra sidit-nneɣ. Acku mayan lḥaq ay ga. Thella ɣ baba-k d ma-k, tga luṣit izwaren n limun d lqulad. Ad tafem lbarakat, yiɣzif leɛmer-nnun ɣ iggi n wakal. Illa fell-awen ay imarawen ad ur tesfeqɛem tarwa-nnun, walaynni tesnekrat-ten trebbam-ten f luṣiyat n sidit-nneɣ. Tifawin-ad ar aɣ-mmalent mas d adlis ittuqeddasen is iga lwalidayn ɣ yat tsekfelt bahra meqquren. D-iweɛɛed Ṛebbi willi iskarn s lewṣiyat-ad s lbarakat ɣ iggi n ddunit. Ɣikelli tga ṭṭaɛt-nnes yat ɣ tmitar n liman iṣḥan. Acku inna daɣ udlis ittuqeddasen, wanna ur ihtammen s ayt tgemmi-nnes, han inaker liman. Mayad af ixaṣṣa i umumen ay immaɣ ay gwad f rḍa n lwalidayn-nnes, ikrem-ten ma ḥedd llan sul ɣ lḥayat. Ar ittẓalla ɣ ljihet-nsen, ar sersen isawal s ladab. Zund ɣikelli aɣ isselmad udlis ittuqeddasen, d ɣikelli s asawalen irqasen n Ṛebbi d lwalidayn-nsen. Yat lḥaǧt aɣ yumer Ṛebbi ad t-ngiz ur nṭiɛ. Iga-tt iɣ aɣ umer ad netteɛṣu Sidi Ṛebbi. Ɣ kudan illa fell-aɣ ad ur nesker s wawal-nsen. Walaynni, iga fell-aɣ lwajib ad ten-neḥtarem. Nesker kullu s lewṣiyat-ad lli s aɣ fell-asen yuṣṣa Sidi Ṛebbi. Aytma d yessetma, unck-ad tella tseddit-nneɣ n ɣassad, nerja a gis tawim lfayt. Ar tiklit yaḍnin, iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, nujja-ken i lehna d wafulki.